Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Ӕнхъӕл уыдыстӕм ӕмӕ та ницӕймӕ раздӕхтыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ диссаг. Цъыккаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондон ӕмбырд сарӕзтой. Йӕ бӕлвырд фӕзилӕнты тыххӕй минуты фӕстӕ. Бакусын хъӕуы, цӕмӕй кӕстӕртӕй кӕйдӕриддӕр кусын фӕнда, уымӕн уавӕр уа, уый. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр иуыл кусдзынӕн, иумӕ бакусӕм хорзӕх. Комкоммӕ ӕмӕ ӕргомӕй Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы цӕрджытимӕ. Ацы хатт дзуапп радта Суадаг ӕмӕ Хӕтӕлдоны цӕрджыты риссаг фарстатӕн. 75 азы хӕст кӕны Ленинграды фашистты къӕлӕтӕй суӕгъд кӕныны боныл. Ветеранты советы хӕдзары уыцы цауты ӕвдисӕнтимӕ абон сарӕзтой фембӕлд. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады майдантӕй. Завод Электроцинчы цы зынгсирвӕзт ӕрцыд дыууын фыццӕгӕм октябры, уый аххосӕгтӕ рабӕрӕг сты. Сӕрмагонд къамисы хатдзӕгмӕ гӕсгӕ куыстуаты цехыл зынг барӕй бафтыдтой. Абон завод Электроцинчы генералон директор Игорь Хадыко уыцы хабары фӕдыл загъта йӕ хъуыдытӕ. Как вы все знаете, 21 октября 2018 года в зале цеха электролиза цинка произошел пожар. В результате возбужденного дела следствие пришло к выводу о том, что это был умышленный поджог. Предприятие изначально придерживалось этой версии с самого начала, потому что в зале электролиза отсутствовали предметы, поддерживающие огонь, отсутствовали электрокабели, которые бы способствовали возникновению очага пожара. И перед этим, так как мы готовились к презентации, был наведен идеальный порядок во всем зале электролиза. Завод будет продолжать активное сотрудничество со следствием, будет помогать во всех процессуальных и прочих мероприятиях, осуществляемых Следственным комитетом в поисках злоумышленников. Заводы дарддӕры куысты тыххӕй сӕрмагонд къамисӕн абон уыд ацы азы фыццаг ӕмбырд. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Слестгӕнӕн мадзӕлттӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй бӕлвырддӕр ӕрдзырдта слестгӕнӕн къамисы дыккаг хайады разамонӕг Дзодзиаты Тамерлан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бафарстой 600 ӕвдисӕны ӕмӕ ӕркастысты 60 тӕрхондоны экспертизӕтӕм. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй зынгсирвӕзт техникон аххосӕгты тыххӕй нӕ, фӕлӕ барӕй сарӕзтой. Куыд ма загъта, афтӕмӕй слестгӕнӕн мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр цӕудзысты, цӕмӕй базоной, чи ӕмӕ цӕмӕ бакодта афтӕ, уый. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, завод Электроцинчы зынгсирвӕзт ӕрцыд фарон аз октябры. Арты уацары бахауд бӕстыхайы 4000 квадратон метрӕй фылдӕр. Йӕ ахуыссын кӕныны рӕстӕг дзы фӕмард иу ирвӕзынгӕнӕг, ноджы ма дыууӕйӕ хъыгдард баййӕфтой. Цъыкаты Владимиры уголовон хъуыддаджы азымджын кӕй кӕнынц, уыдоны фарсхӕсджытӕ тӕрхондонӕй ракуырдтой аххос дарыны ӕрмӕджытӕй иуӕй-иутӕ хъуыддагӕй сисын. Ахӕм хъуыды раргом кодта Дзампаты Оледжы адвокат. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы ӕрмӕджытӕ слестгӕнджыты къухы закъоны бындурыл нӕ бафтыдысты. Ныхас цӕуы ӕвдисӕнты раныхӕстыл ӕмӕ экспертизӕйы хатдзӕгтыл. Азымджынты адвокатты ма фӕнды Цъыккаты Владимиры мард басгарыны тӕрхондоны акт дӕр уголовон хъуыддагӕй сисын. Раст ма сӕм нӕ кӕсы уый дӕр, ӕмӕ развӕлгъауы слестгӕнӕн мадзӕлттӕ рӕдыдтытимӕ конд кӕй уыдысты. Уый нӕ фӕлӕ, дам, азымы дарӕг хатдзӕг дӕр растгонд нӕу. Ахӕм хъуыддаджы фӕстӕ Цъыккаты Владимиры бинойнаджы адвокат тӕрхондонӕй рӕстӕг ракуырдта, цӕмӕй сыл ахъуыды кӕной. Сӕ хъуыдытӕ дӕр уӕд раргом кӕндзысты. Радон хатт тӕрхондоны ӕмбырд уыдзӕн ӕртынӕм январы. Райдайдзӕн 11 сахатыл ӕмӕ 30 минутыл. Абон социалон хызӕгтӕ апарахат сты видеокадртӕ, паддзахадон автоинспекцийы кусджыты кӕм нӕмынц, ахӕм. Ацы хабар ӕрцыд дысон ӕнусон арты раз. Ныртӕккӕ курын нӕ режиссертӕй, цӕмӕй мӕнӕ нӕ интерактивон къулмӕ уыцы видеокадртӕ равдисой, уӕдмӕ та ӕз фӕхӕстӕгдӕр уыдзынӕн. Мӕнӕ ис. Куыд ӕй уынут, афтӕ видеоӕрмӕджы хӕрзхъӕддзинад бынтон хорз нӕу, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр бамбарӕн ис. Куыд уынут, афтӕмӕй паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ баурӕдтой хӕдтулгӕйы шофыры. Ӕвӕццӕгӕн, закъоны сӕрты ахызти, ӕндӕр ӕй дзӕгъӕл нӕ баурӕдтаиккой. Хӕдтулгӕйы шофыр машинӕйы куы рахызтис, уӕд лыгъд радта. Хӕстӕгдӕр хӕрӕндонмӕ скуысси ис. Уым йе мбӕлттимӕ, уым йе мбӕлттӕ, ӕвӕццӕгӕн, фынджы уӕлхъус бадтысты ӕмӕ се мбалмӕ фӕтагъд кодтой ӕххуысы. Бавдӕлдысты ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджыты нӕмын райдыдтой. Къахӕй, къухтӕй бавнӕлдтой, зӕххытыл сӕ фӕравдул-бавдул кодтой. Абон ныхас кодтам нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады бӕрнон кусджытимӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй нӕмджытӕ сӕхи сарӕзтой, сӕ митӕн сын хъуамӕ аргъ кӕной ӕмӕ ма мӕнӕ ацы видеокадртӕн дӕр аргъ кӕндзысты слестгӕнӕн комитеты. Цы уголовон статьямӕ гӕсгӕ у ныр закъонхалджыты бон дзуапп раттын, уымӕ гӕсгӕ сӕм ӕвдизы 10 азы онг ахӕстоны фӕбадыны ӕмгъуыд. Фӕлӕ уый ма нырма ницы у. Ныртӕккӕ кӕй равдисдзыстӕм, уыцы бӕллӕхы хъыгагӕн фӕмард иу адӕймаг. Абон социалон хызӕгтӕ апарахат сты сагъӕсы чи фтауы, ахӕм кадртӕ. Транскамы рцыд фӕндаггон фыдбылыз. Йӕ адзал дзы ссардта Хуссар Ирыстоны цӕрӕг. Йемӕ ма уыди иу бӕлццон. Ныртӕккӕ ис рынчындоны, тынг уӕззау уавӕры. Информацион агентад РЭС куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй фӕндаггон фыдбылыз ӕрцыд Ручъы туннелы цӕгатварс. Мӕнӕ йӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут. Дзырдӕн баззад йӕ хӕдтулгӕ стӕхын кӕй стӕхын кодта, зӕгъгӕ. Хъыгагӕн, ацы ран ӕцӕгӕйдӕр афтӕ рауад. Ахӕм диссаджы цӕфты фӕстӕ афтӕ ныппырх ӕмӕ дзы згъӕрты цӕнд йеддӕмӕ ницыуал баззад. Мӕнӕ йӕ уынут, ацы хуызистытӕ дӕр агентад апарахат кодта. Цӕй аххосӕй ӕрцыд фыдбылыз, уый ныртӕккӕ иртасынц бӕрнон кусджытӕ. Зӕххытӕ нӕ фаг кӕнынц доны хӕтӕлтӕ, ивинаг фӕндӕгтӕ, пырхытӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ радтой Хӕтӕлдон ӕмӕ Суададжы цӕрджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Битарты Вячеслав дарддӕр ӕргом ныхас кӕны адӕмимӕ. Фембӕлдтыты фӕархайынц республикон министрадтӕ ӕмӕ куыстдӕттыны разамонджытӕ. Бирӕ фарстатӕ бынаты лыггонд ӕрцӕуынц. Афтӕ рауад бон раздӕр Суададжы дӕр. Уырдӕм йӕ фӕндаг акодта ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Фыццаг адӕмон сӕргълӕууӕг афтӕ хонын райдыдтой Битарты Вячеславы, адӕмы хсӕнмӕ арӕх кӕй цӕуы ӕмӕ семӕ кӕй ӕмбӕлы. Абон дӕр та Суададжы культурӕйы хӕдзары къахӕрӕвӕрӕн нал ис. Цӕрджытӕ зонынц, сӕ фӕрстытӕн дзуӕппытӕ кӕй райсдзысты. Фосхизӕнтӕ, уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ хуымзӕххытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый ӕппӕты тынгдӕр тыхсын кӕны Суадаг ӕмӕ Хӕтӕлдоны цӕрджыты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта Алагиры районы разамынд ӕмӕ ӕмбӕлгӕ министрадӕн фарстамӕ бӕстон ӕркӕсын. Ӕмӕ ма бафтыдта, сӕ нысанӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цы зӕххытӕй нӕ пайда кӕнынц, уыдон хъӕуы адӕмыл байуарын. Ӕрмӕст кусын кӕй фӕнды, ахӕмтыл. Уӕлдай ӕххуыс та бакӕнын хъӕуы хӕхбӕсты цӕрджытӕ ӕмӕ кусджытӕн. Фӕдде загътон, мӕ абон дӕр ма зӕгъӕн. Кӕйдӕриддӕр кусын фӕнды, уӕлдайдӕр та хӕхбӕсты, уыдонӕн алы уавӕрты дӕр нӕ бон цы уа, уый кӕндзыстӕм. Мӕ зӕххытӕм дӕр ӕркӕсут, Руслан, Аслан, ӕркӕсут районмӕ хауынц, республикӕмӕ хауынц ӕмӕ сӕ ратдзыстӕм зӕххытӕ. Кӕд дзы фос дардзыстут, фӕкӕсдзыстӕм, фӕкӕсдзыстӕм уӕм фӕндӕгтӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр хӕхбӕсты чидӕриддӕр куса, уыдонмӕ уӕлдай каст цӕудзӕни. Иу ахсджиаг фарста ма доны хӕтӕлтӕ баивын. Хъӕуты доны ӕлхъывдад фаг нӕу, хӕтӕлтӕ арӕх фӕхуынчъытӕ вӕййынц. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, ацы фарста бирӕ хъӕуты ахсджиаг кӕй у, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ арӕзт цӕуы ӕгас республикӕйы доны хӕтӕлтӕ баивыны иумӕйаг проект. Доны хӕтӕлтӕ та, куыд загътон, афтӕ ӕнӕхъӕн республикӕйыл дӕр сыл кусын хъӕуы. Ӕмӕ иугай хъӕубӕстӕй ницы рауайдзӕн, кӕд ӕмыртӕккӕ иумӕйаг проект ӕппӕт республикӕйӕн дӕр Мӕздӕгӕй райдайӕм уартӕ хохы хъӕутӕм, цӕмӕй сыл ай фӕстӕ бирӕ ӕхцайын бахъӕудзӕн ма нӕ федералон уӕллаг хицауадимӕ куыд баныхас кӕнӕм, цӕмӕй нын ӕхца радтой ӕмӕ сӕ иумӕ сыл бакусӕм, уӕд сӕ афтӕ иугай хъӕутӕй ницы рауайдзӕн ӕмӕ сыл куыст цӕуы. Фӕндӕгты цалцӕджы фарста дыууӕ хъӕуы цӕрджытӕн дӕр у вазыгджын. Фембӕлды ма ныхас цыд Хӕтӕлдоны доны сӕрты хид саразыны тыххӕй. Куыд загътат, афтӕ фӕндӕгтыл бакусут, Павел Казбекович. Хид кӕд кӕнинаг у, уӕд ӕм ӕркӕсут, мӕнӕ хъӕуыхицау кӕм и, хъӕуыхицаумӕ. Иу бакус, ӕз дӕр дӕм фӕкӕсдзӕн, район дӕр фӕкӕсдзӕнис, мӕ йын саразон хидтӕ. Цӕй аргъ уыдзӕн, уый банымайут хид. Суададжы цӕрӕг Кучиты Мадинӕ та тыхсы культурӕйы бынӕттон хӕдзары цалцӕгыл. Несколько лет назад спрашивали, когда будет ремонт в Доме культуры, потому что все видят, что он не в самом лучшем состоянии. Так вот, ответ был такой, что внесена программа, что в 2019 году осуществлят ремонт, но сейчас я узнала, что в программу это не включили. Битарты Вячеслав бабар кодта ацы аз бӕстыхайы рог цалцӕджы куыстытӕ бакӕнын. 2020 азы та йӕм бындурон ӕгъдауӕй бавналдзысты. Цалдӕр бирӕсывӕллонджын бинонтӕ ӕнӕхӕдзар кӕй сты, уынгтӕ ӕфснайджытӕн мызд кӕй нӕ фидынц, Алагиры ленкгӕнӕн бассейн кӕй нӕй, иу фарст дӕр ӕнӕдзуаппӕй нӕ баззад. Адӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕнкъарынц, сӕ курдиӕттӕм бӕстон ӕркаст кӕй ис. Арфӕ кӕнын мӕнӕ Битары фыртӕн. Битары фырты размӕ махмӕ президенттӕ бирӕ уыди. Мӕ уыцы президенттӕй кусгӕ дӕр никуы фӕкодтон, уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Мӕнӕ хъӕутыл зилынц, ӕмӕ цӕмӕй адӕмы цард фӕхуыздӕр уа, ууыл архайынц, зӕгъгӕ. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй иумӕ архайой республикӕйы хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ сыгъдӕгӕй дарыныл, стӕй нозт ӕмӕ наркотиктӕ фӕсивӕды хсӕн парахат кӕныны ныхмӕ тох кӕной. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, кӕд ӕркӕсинаг фарстатӕ бирӕ сты, уӕддӕр сӕ аиуварс кӕныныл ӕнӕмӕнг кусдзысты. Уыцы фарста радтон, что мын ис фондз фырты ӕмӕ мӕ фӕнды Дагомы зӕхх райсын ӕмӕ мӕ фыдӕлтӕ уыдысты Дагомы, мӕ хицау райгуырди Дагомы, махон дӕр у Дагомы пропискӕ уым райгуырди, мӕ мӕ фӕнды мӕ сывӕллонӕн, иу сывӕллонӕн хотя бы зӕхх уа ӕмӕ фосы кой кӕнӕм ӕмӕ дзы иу хӕдзар скӕнӕм. Гъе. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрцӕудзӕн дзуапп нӕ хицауӕй тыххӕй мӕ рӕсугъд радзырдта. Мӕ дон тыххӕй загътам, дон тыххӕй фарста радтам. Сӕгӕдӕр нӕм иу 15 азы Къостахъетӕ Гурӕввынджы дон, дон нӕй. Ӕмӕ сыхӕрдӕгмӕ дон нӕ цӕуы. Ӕмӕ хӕсты фарста радтам мӕ доны тыххӕй, цӕмӕй нӕм дон ӕрбауадзой, уый тыххӕй. Нӕ хӕтӕлтӕ нын баивтой иу хатт, уый тыххӕй ницы зӕгъӕм, фӕлӕ дон нӕ фаг кӕны. Иу 20 хӕдзармӕ сыхы. Мӕ стӕм иу 15 азы нӕ донӕй. Ӕмӕ нын загъта президент, загъта, ӕркӕсдзыстӕм уыцы фарстамӕ ӕмӕ нӕ бон цы уа, уый ууыл бакусдзыстӕм. Мӕ стӕм разы, кӕд нӕм ӕркӕсой, кӕд нын скӕной дон, уӕд сӕ сӕрӕбон бирӕ уӕд. Фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фӕлӕ адӕм республикӕйы сӕргълӕууӕджы нал уагътой, хи цардимӕ баст фарстатимӕ йӕм цыдысты. Республикӕйы разамынды радон комкоммӕ ныхас цӕрджытимӕ ахицӕн. Ныр сӕйрагдӕр у хӕстӕгдӕр рӕстӕджы адӕмы курдиӕттӕ сӕххӕст кӕнын. Биджелты Бертӕ, Козаты Зауыр, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны горӕтгӕрон районы ӕфсӕддон ахуырты рӕстӕг дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ хъыгдард баййӕфтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы цау ӕрцыд сӕрмагонд ӕфсӕддон техникӕйы аххосӕй. Куыд базыдтам, афтӕмӕй ӕнӕдонӕй баззадысты Октябрьскӕ, Тарскӕ, Сунжа, Камбилеевкӕ, Куырттат, Чермен, Ирыхъӕу ӕмӕ Догӕрон. Хӕтӕлтӕ хъыгдард цы ран баййӕфтой, уым абондӕргъы цыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Чысыл раздӕр сӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кодтой. Абон нын цауы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майрӕн. Могу смело сказать, что достаточно сил и средств были подключены для снятия этой проблемы. И уже вот на сегодняшний час, значит, уже оба водовода восстановлены. В вечернее время население пригородного района полностью будет с питьевой водой. Что касается случившегося, то мы переговорили с руководством 58-й армии, самим командующим Никифоровым, и договорились, что впредь, когда такие учения будут проходить, чтобы тяжелую технику они перевозили тяжелыми, ну, на лафетах, чтобы впредь не допустить таких вон выходящих из-под контроля случаев. Нӕ республикӕйы ӕрдзхъахъхъӕныны министрад абон йӕ ивгъуыд азы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. Ӕмбырд архайдтой барадхъахъхъӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Цы сын бантыст, уый тыххӕй радзырдта ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министр Мамиаты Чермен. Архайдтой бирӕ экологон акциты. Нӕ республикӕйы санитарон ӕмӕ экологон уавӕрмӕ цӕст дарынӕн сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Уӕлдай ӕргом здӕхтой, закъоны сӕрты хизгӕ бӕлӕстӕ чи цӕгъды ӕмӕ уӕлдӕфы сыгъдӕгдзинад чи сафы, уыдонмӕ. Ныссагътой 230 000 талайӕ фылдӕр. Дыууын хатты расидтысты зиутӕ хӕхты кӕмттӕ ссыгъдӕг кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма националон паркмӕ бауагътой дыууӕ фыранчы, Тырмоны фӕдзӕхст ранмӕ та баластой 15 саджы. Ӕмбырды ма сбӕрӕг кодтой 2010 азмӕ куысты сӕйраг нысӕнттӕ. Ныхасгонд цыди уӕртӕ Мызур ӕмӕ Фиагдоны йедтӕ хатдзӕгтӕ кӕм сты, уыдон дӕр проект конд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ иннӕ аз райдайдзысты уыдоныл архайын. Дарддӕр мӕнӕ бырӕттӕ кӕм калдтам, горӕты Джызӕлы фӕндаджы галиуырдыгӕй, уый дӕр ныхасгонд уыди, афтӕ проект уже рӕвдз у ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ мӕгуырау хъуыддӕгтӕ чи сты, йӕ тӕф чи у, уый горӕтмӕ нал хӕццӕ кӕндзӕн. Фыццӕгӕм январы Уӕрӕсейы фӕзынд хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгты бакусыны ног системӕ. Суанг ын ном дӕр ма ис «Мусорная реформа», зӕгъгӕ. Бырӕттӕ ласыны аргъ дӕр аивта. Хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кӕндзысты ног хуызы. Полигонмӕ бахауыны размӕ сӕ-иу равзардзысты. Алы субъектӕн дӕр уыдзӕн йӕхи регионалон оператор. Цӕгат Ирыстоны дӕр программӕйыл бакуыстой. Республикӕйы фӕнд кӕнынц ног полигон ӕмӕ бырон ӕмбырдгӕнӕн комплекстӕ саразын. Бырӕтты реформӕйы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы быдыры сывӕллӕттӕ футболӕй нӕ хъаздзысты, спортивон фӕз дӕр дзы нӕ фӕзындзӕн. Алы ран дӕр авг, пластмассӕ, хойраджы ӕмӕ арӕзтадон хауӕццӕгтӕ. Ӕнӕзакъон бырондон фӕзынд заводы поселочы. Хъыгагӕн, республикӕйы иу ӕмӕ дыууӕ не сты. Уый хорз зонынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ивгъуыд азы бафснайдтой 33 ӕнӕзакъон бырондоны. Ссыгъдӕг кӕнын ма хъӕуы дыууын. Адӕмӕн ӕмбарын кӕнӕм, быроны обӕуттӕ ӕфснайын кӕй хъӕуы, уый. Алагиры районы сыгъдӕгдзинадуарзаг цӕрджытӕ немӕ уыцы куыст кӕнынц. Иуӕй-иу районты та ногӕй ӕнӕзакъон бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ фӕзынд. Ацы аз уавӕр хъуамӕ бындуронӕй аива. Фыццӕгӕм январӕй Уӕрӕсейы йӕ тыхы бацыд бырӕттӕ ног хуызы бакусыны фӕтк. Ивгъуыд азы йӕм ӕмбӕлгӕ кусӕндӕттӕ сӕхи цӕттӕ кодтой. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы иу цӕрӕг афӕдзмӕ ӕппары хауӕццӕгты 500 килограммы. Уыдонӕн исты ӕрхъуыды кӕнынимӕ ма бакуыстой ӕндӕр хъуыддӕгтыл дӕр. Необходимо отметить, что Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ министрад сфидар кодта хауӕццӕгтӕ бакусыны регионалон программӕ. Йӕ фӕлгӕты фӕзындзӕн ног полигон ӕмӕ бронӕмбырдгӕнӕн комплекстӕ. Чи ис, уыдоны та хъӕуы сног кӕнын. Фендӕрхуызон уыдзысты фиддонтӕ дӕр. Ӕргътӕ аразгӕ сты, бынӕттон цӕрджытӕ цас бырон калой, уымӕй. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй горӕты адӕм фылдӕр бырон кӕнынц, хъӕуты уавӕр афтӕ нӕу. Уымӕ гӕсгӕ фидгӕ дӕр кӕндзысты къаддӕр. Дзӕуджыхъӕуы мӕймӕ 56 сомы, уый ӕнӕ ӕфтыд аргъы уӕлӕфтауынӕй. Уыцы хъалонимӕ та 65 сомы. Хъӕуты 35 сомӕй 45 сомы онг. Мӕздӕджы районӕн тариф сбӕрӕг уыдзӕн январы кӕрон. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы сыгъдӕгдзинадӕн ногдзинад уыдзӕн ахадгӕ. Надеюсь, что Зӕрдӕ дарын ивддзинӕдтӕ чъизийы ныхмӕ кӕй сахаддзысты. Хъуамӕ нӕ фиддонты фӕтк дӕр бабиноныг уа. Адӕмӕй уырны мӕ банкъардзысты, уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уый. Бырӕттӕ куыстгӕнӕн хъуыддаг ныр сӕхимӕ райстой регионалон оператортӕ. Равзӕрстой сӕ ивгъуыд азы. Иу куыстуаты бӕрны уыдзӕн Мӕздӕджы район. Компани «Экоальянс» та кусдзӕн ӕгас республикӕйы. Ӕфснайӕн фӕзуат стыр кӕй у, уый тыххӕй компанийӕн уыдзӕн ӕххуысгӕнӕг куыстуӕттӕ. «Экоальянс» хъуамӕ сараза ног полигон дӕр, быроныл-иу бӕстонӕй кӕм бакусдзысты, ахӕм. Ӕппӕт мадзӕлттӕ уымӕн ӕрхъуыды кодтой, цӕмӕй хауӕццӕгтӕ зӕххы мауал ӕмбийой, быроны обӕуттӕ та фӕкъаддӕр уой. Цӕгат Ирыстоны стырдӕр полигон ногдзинады фӕстӕ сӕхгӕндзысты. Регионалон оператор бырондӕттӕ кусыны ног полигон араздзӕн хи хардзӕй, агурын сын бынат, проекты аргъ бӕрӕггонд нӕу. Бырӕттӕ куыстгӕнӕн завод хъуамӕ дзуапп дӕтта нырыккон домӕнтӕн. Во-первых, появится система. Хауӕццӕгтимӕ бакусыны ног системӕйы руаджы ӕнӕзакъон бырондӕттӕ хъуамӕ фесӕфой. Ныхас цӕуы быроны алы хуызтыл. Бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, быроны куыст кӕндзысты иу бынаты. Уый хуыздӕрмӕ фӕзындзӕн республикӕйы экологон миниуджытыл. Регионалон операторимӕ бадзырд хъӕуы бафыссын алы цӕрӕджы. Ахӕм фадат ис интернеты дӕр. Курдиат чи нӕ бадӕтта, уыцы адӕмы хыгъдмӕ бахӕсдзысты автоматикон ӕгъдауӕй. Ӕппӕт фӕрстытӕн дзуапп райсӕн ис сӕрмагонд номыр 19 01 03 бадзургӕйӕ. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Гӕбуаты Артур, Козаты Зауыр, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ленинград къӕлӕтӕй суӕгъд кӕныны юбилейон бон кӕй ӕрбахӕццӕ кӕны, уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны ветеранты советы сарӕзтой конференци «Перекличка поколений», зӕгъгӕ. 75 азы размӕ советон ӕфсӕдтӕн бантыст горӕт ссӕрибар кӕнын. Ныртӕккӕ уыцы цау бӕттынц Уӕрӕсейы ӕфсӕддон намысы бонимӕ. Ленинграды цы тох цыд, уый стыр фӕд ныууагъта нӕ Фыдыбӕстӕйы хӕстон историйы. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 872 бонмӕ къӕлӕты фӕмард 850 000 адӕймаджы бӕрц. Суӕгъд дзы кодтой иу милуан ӕмӕ 800 000 адӕймаджы. Горӕты ма баззад 560 000 цӕрӕджы. Уый хӕсты размӕ рӕстӕгимӕ баргӕ у фондз хатты къаддӕр. Сӕ фылдӕр уыдысты сылгоймӕгтӕ. Ленинград къӕлӕтӕй суӕгъд кӕныны цауты архайдтой цӕгатирыстойнӕгтӕ дӕр. Ныртӕккӕ ма республикӕйы цӕры 13 ахӕм адӕймаджы. Абон сӕ мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы номӕй схорзӕхджын кодтой юбилейы фӕдыл майдантӕй. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц студентты бон, Татьянин день, зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны студенттӕ дӕр ӕй традицимӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ бацархайдтой алыхуызон мадзӕлтты. Зӕгъӕм, паддзахадон университеты студенттӕ архайдтой сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисыныл, архайдтой алыхуызон спортивон ерысты ӕмӕ конкурсты. Студенттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ацы бӕрӕгбон дӕтты фадат сӕ ахуыры хабӕрттӕ рӕстӕгмӕ фӕуадзын ӕмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитынӕн. Арфӕйы ныхӕстӕ фӕсивӕдӕн ракодта Мӕхӕмӕтты Ахуырбег. Йӕ зӕрдӕ сын загъта, цӕмӕй сӕ къухы бафта бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Махӕн не студенттӕ сты тынг разӕнгард, тынг зӕрдиагӕй ахуыр дӕр кӕнынц, кусгӕ дӕр кӕнынц, ӕхсӕнадон хъуыддӕгтӕ дӕр кӕнынц. Цыдӕриддӕр нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсивӕдмӕ хауы, уыдон ӕххӕст кӕнӕм. Ӕмӕ мӕм мӕ зӕрдӕ зӕгъы абон, цӕмӕй Ирыстоны студенттӕ дзӕбӕх уой. Спортивон галуан Манеж-ы уыд республикон ерыстӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Турнир сарӕзтой Советон Цӕдисы сгуыхт тренер Андиаты Сергейы номыл. Ерысты архайдтой 200 спортсменӕй фылдӕр. Хуыздӕртӕ тох кодтой регионалон турнирмӕ бахауынмӕ. Ахӕм фадат та ис ӕрмӕстдӕр уӕлахиздзаутӕн. Сӕ арӕхстдзинад спортсментӕ ӕвдыстой 10 алыхуызон уӕзы. Тыхджындӕртӕ республикӕйы ном хъахъхъӕндзысты Хуссар федералон зылды чемпионаты. Цӕудзӕн Налцыччы февралы мӕй. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв!